Юла, эс шӑла шыва шыв ӑсма кайма тухмарӑн пулӗ те ҫӑвар типсе карим. Шыв мар-ха кунта паян халь вӑйсем вылятпӑр вӗт ас тумасни мӗн тунине. Ку вара ак ҫапла тӑватпӑр. Пӗр каччӑна чӗнсе кӑлар-ха. Хӑшне чӗнсе кӑларар-ши? Хӑшӗнчен пуҫлар-ши? Атя ҫакӑнтан пуҫлар халӗ. Аня, Женя, Женя. Ай, ай, эсӗ, эсӗ, эсӗ. Так, Шепкине хыв. Халӗ мӗнле тӑватпӑр, хӗрсем, каччӑсем? Ак ҫак витрине тӑхӑнтартатпӑр те пуҫӗнчен. Ҫук, ҫук, Женя, санӑн мӗнле тумалла? Мӗнле? Ҫакна тӑхӑнтартса сире ҫавӑрттаратпӑр, ҫавӑрттаратпӑр. Пуҫӗ ҫаврӑнса кайса хӑш еннелле ӳкет, ҫав енчен хӗр илсе килет теҫҫӗ. Апла пулсан кайрӑмӑр! Ҫаврӑн, ҫаврӑн, хӗрсем, ҫаврӑн, ҫаврӑн. Айда, айда, отойди, аж дошли. Ӳк, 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 Хӗрсем антарӑр. Антарӑр. Так. Еши, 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 еши. Адашсан кай, адашсан кай. Аксан валли Так, атя, Андрей, Андрей кил. Атя, атя. Ну, кайрӑмӑр хӗрсем! Ҫавӑрттарапӑр, ҫавӑрттарапӑр, ҫавӑрттарапӑр. Эй, Андрей, асту, кӗпе айӗнчен паян асту, асту, ӗмӗр тӑршшӗпе ҫавӑнтан тухаймастӑн кӗпе арки айӗнчен. Акӑш та эс халь ман. Андрей, ан хӑра, ан хӑра. Каҫхине тула тухмалла пулсан, хӑратӑн пулсан сана илсе тухать, вӑл хӑрамасть. Ну, кил тепӗрне, алло, кил атя. Атя, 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 Москва ҫилкке. Атя, ҫавӑрттарӑпӑр, ҫавӑрттарӑпӑр. Ӳк, ӳк, что та пулсан. Маруҫ! Ку хӑйне валли тупрӑ пулмалла. Тупрӑ пулмалла.